Kuishi kwa utu kwangu naelewa kwanza makao ya kudumu, maji safi, elimu ya watoto wetu ikuwe naye mzuri. Tukiangalia mambo ya barabara hakuna. Tukiangalia mambo ya stima ya kusaidia labda saa nyingine tunaweza kuwa tuweke kasi hakuna. Na tukiangalia sana sana kwa upande wa vijana wako na shida sana, sababu wao huenda labda wameelimika, lakini serikali ya sisi haitujali kama sisi ni watu.